Ha ka 22 tarik uni u bnai, u MLA ka tu Jowai u Wailadmiki Shylla mar ya dep wai paidbah ya ka Kalari Chong Paitke ha madan Mooknor Dongwah Sohmynting, kawa da chna lyngba ka State Sports Council ka sorkar jylla, hiar madan wot u wow chim bynta kynjat bol ha ka yalehke bol yong paralok friendly match, kawa da man ha pyrdi ka kynhun yong o kam u MLA, pyrchah ya ka kynhun u MDC ka thaiñ u Lakhon Dkhar. Kiwa yalehke wa da chim bynta ha kani ka sngi, cheiliang u MLA wa MDC leh toh ki tre chnong hi, deiwa kylla nasib. Ka yalehke man kawa pynchong chit bha ya kiwa paitke, neibhah kiwa chim bynta em kiwa da heh rta, wei em kiwa ym ju mlien de hei lehke bol. Ka yalehke da kut ko deiwa yakhait mar chi kol, heiwa nyngkong da yoh thap kol da ka kynhun u MDC ha ka kylla step, neite ka kynhun u MLA wan da yoh ka wow pynuiñ ha ka kylla miet deiwa chut penalty. Tadep, tadep. Yo, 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 yo. Eh, sabarang. Chut, apa lain, apa lain, sabarang, eh. Start, sabarang. The last chance. Da shoot u MLA.